Es que vean cómo trata de engañarme con su tos. Ay, tiene tos mi bebé, sí. Ay, tiene tos mi bebé. Ay, por Dios, ayúdenme, tiene tos mi bebé. Ay, sí, tiene tos mi bebé. Tiene tos mi bebé. ¿Qué tiene mi bebé? Tiene tos. Tiene tos. Ay, pobre de mi bebé, tiene tos. Ay, pobrecito, ahora sí ya le dio tos de verdad.